Tung nei ding a, hih Baha'i upna pen kuan koih i sa le maw? Khatvei ka nu Lotus Temple ah ka paipih leh Baha'i te updan ka gen teh leh a hoih penpen ve le mawng ci ve man. Deidan om lo maw le, biakna khempeuh paikhawm in a kuamah kideidan lo. No Christian te, no Muslim te, no Hindu te ci om lo. Hih kankan a religion hoih bang om ding a ka nu nung ci khai ve maw? Tua bangah tuni tutung siate ka paipih leh amau zong hoih na sa mahmah hi ve maw? Deidan om lo biakna hong bang maw kei ve. Hi in ah khat veivei ngaihsut ciang i lungsim bel hong khoih veivei ve. A hang pen leitungah i tuah pen kideidanna, kihuatna, kigensiatna, kilangneihna, kigalneihna vive tua kituak toto in ah a hoih penpente nangawn kigensia, Topa Jesu nangawn in gensiatna na tuak. Tuate sungah kideidanna om lo a, hih ciah omkhawm liliat cih khawng pen a noptuak mahmah, a bang hong hup mahmah, i lungsim zong hong khoih. Khatvei thu i zak phet a hong hup vat maw, hong hip vat, tua bang biakna khat ahi a. Ahi zongin ah amaute in ah a kan taktak uh tam ci kei ve maw? Biakna khempeuh a kibang taktak ding hiam cih pen ka lungsim a om a. Amau bangci in ah study bawl hiam bel ka tel kei a. Amau bang hang a hih Baha'i religion hong pan uh hiam, mi a hup nop man a hih dan hong bawl uh hiam cih bel ka tel kei a. Ahi hangin ah biakna khempeuh i et leh kibang vet lo ei ve maw? Khat a i gawm sawm hang zong kibang thei lo ei ve. Biakna pen bang tawh kipai a cih leh a buk tawh kipai ei ve maw le? Ei Khristian biakna zong i Lai Siangtho siksan a i pai ei ve. Tua bangmah in Muslim ten zong a Koran siksan a pai ding. Hindu ten zong a Gita mah siksan a pai ding. Tua bangin ah Jainism ten zong a Lai Siangtho mah siksan a pai ding. Tua teng khempeuh table khat a lui khawm leng kibang vet lo ei ve teaching pen. Salvation zong kibang lo, nuntak zia ding tawh moral tawh kisai in bel a kinaihna khat ciang om thei hi. Itna cih bangah khat mi tungah a hoih ding, bawl ding cihte, hospitality lam khawng ah bel kibatna ciang nei hi. Ahi hang salvation taktak ah kibang vet lo. Tua bangin ah i biaknate om hi. Tuate sungah hiah Matthai a lian 27 sungah zong mi khat na om ei ve. Hih pa pen centurion maw, galkap mangpa nuntakna khat na om ahi hi. Galkap mangte pen Rome-te galkap mang centurion i cih ciangin ah mi 100 tan uk ahi a. Tuhun galkapte hileh aksi thum khawng ahi diam ka thei kei a, sahang lu khat khawng tan khawng ahi diam a. Tua bangin ah galkap bu khat na om ahi ve. Hih galkap bupa pen amaute hun lai-in ah, Rome-te hun lai-in ah galkap bu hih theih nading hong written exam a a pil man a a hi hi khol lo ding ahi ve. Lu bangzah tan maw, gam bangzah va la, va sim, mi bangzah hem. Amau mi khat a suah nading uh a selection pen tua mahmah kha ding ahi ve, hua hun lai-in ah. Galhat ngai, thahat ngai, cidam ngai. Tua bek tham lo-in ah amau hatna khat hileh hua Rome kumpi tungah limtakah a ki-ap ngai. Tua lo Pasian dang om lo, tua lo kumpi dang om lo, tua lo nuntakna dang om lo. Ngeina sungah a vekin ah a kituitum ngai. Tua bang galkap nasepna khat ahi hi. Mi thah pen amau a dingin ah nuam mahmah. Order om nak leh that hi ziau. Tua bangin bawlsiat nading om leh dawt, mi sasem cih khawng amaute in ah a muhmun mahmah uh, gillawt, kibawlsia, ngawngtan cih khawng pen amau a dingin ah a ringtone khawng a bang liang thei maw. Tua banga haksatna, huaihamna a tuamtuamte, tua teng khempeuh a mu a, amaute a ding kihtakna a nei lo mi khat bel hi peuhmah hi. Hih pa pen in ah Topa Jesu Khrist sih nading tawh kisai in ah tavuan liantak khat ama tungah ki-ap ahi hi. A Lai Siangtho a masa in ah hong sim ning. Matthai lian 27, a neu 54 ah. Hih centurion pa pen in ah tua banga Rome-te sungah a ki-ap, Caesar lo a dang pasian om lo a ci. Tua a huham mahmah pa in ah Topa Jesu nget ciangin ah, amah in ah Jesu enin a om, Jeshurun in galkap a om galkap bupa le galkapte in zinlingna le thupiangte a muh uh ciangin lamdang sa mahmah uh a, hih pa Pasian tapa taktak mah ahi hi a ci uh hi ci-in ah na kipulak hi. Hih huai, huham mahmah mipa pen in ah mi singlamteh tungah a thahte khawng zong tam mahmah kha ding hi. Jesu ma in zong mi tampi tak amah thupiakna nuai-ah a tul a then in zong na that kha mai thei hi. Ahi zongin ah amah in ah Topa Jesu Khrist hong sih ciangin ah a lamdang mahmah amah kam panin ah cikmah kuamah in ah a lamet loh kammal hong pulak pen tua i sim thu ahi hi. Bang hangin ah hih pa in ah hih bang kammal hong pulak thei hiam i cih ciangin ah a lian 27 a neu 1 panin ah simsuk leng kimu hi. Topa Jesu Khrist a vekin a sim leng sau ahih manin ah tangthu gen danin hong gensuk ding hi ing. 11na panin ah Pilat mai-ah va pai ciangin ah Topa Jesu Khrist pen Pilat in ah, nang Judahte kumpi takpi na hi hiam a cih ciangin ah amah in a dawng in ah hih bangin, nang zong tua mah nong ci hi ci-in ah a dawng hi. Tua bangin ah a om ciangin ah, ahi zongin siampi liante le Judah upate in mawhsakna thu a gen hangin Jesu in dawng lo hi ci-in ah a masa penpen ah hih Lai Siangtho ah kipulak hi. Hun dangah a na bawlsiatte uh, a na thah sawmte uh pen, amaute pen kihut sawm in ah, amau kisiamtan sawm in ah, amau le amau mahmah kihutkhiat theih nading ahih leh lampi om khempeuh zongin ah om cih pen theihsa ahi hi. Ei zong tuni dongah i nuntakna leitungah i khualzinna ah si dingin thu hong kikhenkhum le i hin theihtheih nadingin ah ukilte bang kisam ding a, tua bangin i suahtak theihtheih nading lampi kizong ding hi. Ahi hang Topa Jesu Khrist pen a mi matte uh, a mi thahlup dingte uh tawh a tehkak ciangin a lamdang mahmah pen amah kisiamtan lo. Kam khat zong pau lo, a hoihna zong gen lo, a siatna zong gen lo, nong ci bangmah ka hi hi ci-in ah pulak. Tua pen hih centurion pa pen in ah a mit tawh a muh, a zak masak penpen thu ahi hi. Tua ciangin ah Jesu sih dingin ah thu kikhen hi. Tua bangin om laitakin ah Rome-te mah in ah hih court pen a lamdang mahmah pen, court ah thu a kikhen ciangin ah thudik le thudik lo cih pen a kikhenkhia hi. Ahi hangin ah hih Jesu a pen tua bang hi loin ah amah a sih teitei nading a thukhenna zum ah a kidingsak ahi hi. Bang hang hiah Judah mite in ah, siampite in ah a kampau dan, a nuntak ziate uh i et ciangin ah, hua ni-a a thudeih pen uh bang dang hi lo a, Topa Jesu Khrist a sih ngeingei ding deih bek ahi hi. Thudik zong hi lo, thudik lo zong gen ut hi lo in ah, tua ni Topa Jesu Khrist sih ding a deih uh ahi hi. Tua mah bangin ah hih ngeina khat a na nei uh in ah, tua pen Rome-te ngeina ah Paisan puai hun simin Rome gam ukpa in mihonte deih thongkia mi khat a khah a ngeina ahi hi. Paisan puai hun simin ah hih banga thong sunga a kitangsak mi khial phial ahi zongin ah mipi deihna tawh khat na khah zel uh hi ding hi. Tuate sungah zong Barabbas tawh Topa Jesu Khrist pen Pilat in ah tehkak in hong nei in, kua a i khah zawk ding ci-in ah hong pulak hi. Tuate sungah Barabbas pen hun khat lai-in ah hih Judah mite zong a theih mikhel, misuam hat, tua banga tualthatpa ahi hi. Kuamah in ah a taktakin ci leng khah dingin zong a list ah zong om kha lo phial ding hi. Ahi hang Topa Jesu Khrist pen tua bang hi lo a, a ministry sungah mite na damsakin, mite na thokiksakin ah tua bangin na sempa hi. Tuate a et ciangin ah mihing mipite a crowd te a respond pen hih centurion pa pen in na mu mahmah hi ding hi. Amah zong galkap mah ahi mah bangin ah hun dangte a tehkak ciangin ah hih mihoih lote a kithah ding ngeina hi a, bang hangah hih kam khat zong a pau lo pa, amaute i a siapa uh Pilat nangawn in, a governor pa nangawn un zong mawhsakna a tansak lo pa pen hih zah taka thah ding deih mawk uh hiam cih pen amah ngaihsutna hi kha ding hi ci-in ah a nihna a om hi. Tua ciangin ah singlamteh tungah hong kikhai taktak ciangin ah a lamdang mahmah kik leuleu pen a kikhaipihte in kampau tuamtuam na nei uh hi. Kawlte zong hih galkap centurion pa pen in na mu hi ding hi, na za hi ding hi. Tua bangin om ciangin ah, singlamteh tunga kikhai dangte pen amah na bang lo kik leuleu in ah, khat pa pen in mawhsak in ah kampau in ah, Topa ta na hih leh nang le nang kihunkhia inla, kote zong hunkhia in ci-in ah na eng ko a. Khat pa pen in, Topa aw, kei a mawh mah hi, kei a khial mah hi, tuni in ah, i sih hangin ah kei hong taisan ken a cih ciang Topa in ah, nang tawh Paradise ah i om khawm ding hi ci-in ah a pulakna thu hih pa in sa mahmah hi. Tua bek tham lo in ah singlamteh tungah kikhai laitakin ah a nute kap hi ci ve maw. Hih pen Matthai sungah a kigelh kei a, Marka, Luka, Johan sungah a vekin a nen khawm leng Jesu sih kuan in ah a tangthute. Hih bang hun laitakin ah amah in ah a nute ading nangawn khualsak in ah, hih a nasempa, a nungzuipa kiangah ka nu limtakin na kem in ci-in ah kam a vaikhakna kikhong hih centurion pa in za ahi hi. Tua ciangin ah singlamteh tungah hong kikhai tak ciangin ah midangte hi leh mi samsia in ah tua bangin om ding a, ahi zongin Topa Jesu Khrist in, Pa aw, amaute in a hih thei lo ahih manin ah a mawhna uh ngaidam in ci-in ah hong pulak ciangin ah hih galkap mangpa lungsim pen khawh mahmah hi ding ahi hi. Tuni in ah hih teng khempeuh banah zong tampi tak a tangthu i thei tampi om hi. Tuate khempeuh hong ngaihsutsut ciangin ah Jesu sih ni in ah a nungzuite nangawn in zong a na phawkkhak loh, a na gelkhak loh hih galkap mangpa pen in ah a bul panin ah naikal 24 zong pha lo sungin ah aman hih Jesu nuntakna, a kipaipih zia, a kibawlsiat zia, a sat ziate a et toto, a et toto ciangin ah hih pa lamdanna khat, hun paisa ka bawlsiatte uh tawh kibang lo a, hun paisa ka thahte uh tawh kibang lo a, hih pa nasep pen a lamdang mah hi cih pen phawk mahmah ahihna pen a Lai Siangtho ah kimu hi. Amah tungah a khialte nangawn ngaidam dinga thu ngen pa, a nute nangawn a sih dinga vaihawmsak pa, hih pa pen kua hi peuhmah ding hiam ci-in ah amah in ah a na kidongdong, a na kidongdong kha ding hi. Tua laitakin ah hih Matthai a bang Topa Jesu a sih in ah biakinn a puankualpite nangawn kikham in ah, kikek in ah om cih bang. Ahih kei leh sihna panin ah mi tampite bang hong thokhia. Tuate zinlingte a muh ciangin ah amaute in ah mi tampi a tul a then a kithak in ah hih bang thu piang lo, hih pa pen a sih dan zong lamdang a sakna uh zong, tua Lai Siangtho ah i simna uh ahi hi. Bang hang a hih teng khempeuh hong gen daudau ka hi hiam i cih ciangin ah, tuni in ah Topa Jesu Khrist, den in ah Baha'i religion ka hong gen a, tuni in ah hih Rome mipa in ah, hih Rome galkappa in ah hih teng khempeuh a muh ciangin ah amah biakna, amah thutheih masate, amah ngaihsutna masate tawh hong tehkak ciangin ah Topa vangliatna mu ahih lam pen limtakin ah kimu hi. Tua ahih manin ah hih pa pen Topa tapa ahi hi ci-in ah testimony pulakkhia ahihna pen a Lai Siangtho in ah hong lak ahi hi. Khat veivei ciangin ah i nuntakna naktakin ah i Christianity in ah hong ukkhum thei a, ei a tawh mi a kibatsak theihna liangtak bang zong lungsim ah om thei ahi hi. Hih Rome te a dingin zong a ngeina hi a, mi a that uh pen. Ahi hangin ah tua a nasepna tungtawnin thupiang pen limtakin ah hih Rome galkappa pen in a na study ciangin ah Topa vangliatna mu ahi hi. Rome te biakna sangin a thupi zaw hih sungah mu a, Rome te sungah na a kisem thupi tampi takte, Pasian pen Caesar ahi a ci ngamte in ah hih pen Pasian tapa taktak hi ci-in ah pulak ngam ahi hi. Tuni in ah nang le kei in zong hih Passion Week i zatte tungtawnin Topa Jesu Khrist hong sihna tungtawnin ah a thu tampi i za kha ding uh a, zong i pulak a, zong pulak beh ding zong i thei kha ding uh a, tuate sungah tuni in ah eite in hih galkappa sangin ah a niamzaw i khiat kha hiam? Hih galkappa mi simmawh a a kingaihsunpa muhna ciangtan bek i mu kha hiam? Tuni in ah kingaihsun thak leng ci-in ah deih ka hi hi. Pasian vangliatna a man tua munah mu hi. Topa Jesu Khrist nasepnate sungah amah in ah Topa ahihna taktak tel ahih manin ah pulak ahi hi. Tuni in ah eite a dingin ah Topa in na hong sepsakna, hih Rom galkappa in bawlsiat nading a muh ciangin ah bawlsia ziahziah in ah tua bangin ah Topa Jesu Khrist tungah zong midangte a bawl bangbangin ah si tuan loin ah na bawl a, hih teng khempeuh a totto, a totto pen ei a dinga hong tuan, ei a dinga hong bawlsak, eite a dingin ah hong sihsak ahihna pen tuni in ah khatvei phawk leng. Rom galkappa in ah tua a muh ciangin ah manpha sa in ah tua amah pen mite a dinga hih banga mawhna nei lopi, hih banga om cih pen a tel ciangin ah Topa vangliatna a mu a, tua mah bangin tuni in ah eite in zong Topa Jesu Khrist hong na sepsakte, Topa Jesu Khrist hong na bawlsakte, eite thuah ngai nawn lo a, na khempeuh ah buccinna hong pia Topa Jesu Khrist hong na sepsaknate pen tuni in ah i thudon loh khak a, tua banga i om loh khak ding pen lauhuai mahmah hi. Hih hun lai-in ah nungzuite in zong tua tantan zong na ngaihsun lo hi. Kuaman tua bangin zong na ngaihsun lo. Siampite in zong na ngaihsun lo. Kuamah in ah Topa Jesu Khrist hong sihna hun ah hih bang a na ngaihsun lo a, ahi zongin ah hoihtakin ah a na velcian nuam a, hoihtakin ah kei a ding mah hi ci-in ah tua bangin ah eite in ah i sangsiam a, tua bangin ah i laksiam leh eite a dingin ah a manpha penpen hi ding hi. Tuni in ah hih Passion Week sungah Topa Jesu Khrist hong sihna pen lamdang ka sa. Hih Centurion pa nuntakna in ah kei nuntakna naktakin hong khawng kha in ah, hih zinlingte a muh ciangin ah amah in ah a lamdanna, Topa lamdanna, a nasep a lamdannate mu thei a, eite tuni dong a i muh theih loh khak ding pen lauhuai mahmah, sukhuai mahmah ding ahih manin Topa in i gen tungtawnin khatvei hong lungngaisak kik hen la, i nasepnate nang a ding le kei a dingin Topa in hong sepsak hi a, kiniamkhiat in ah mihingte tunga vanglian pen Pasian hi napi in ah a vanto khawm nusia in ah eite a dingin hong pai. Hih bawlsiatna khempeuh a na penpen dinga a kikoih Romte khut sungah tua bangin hong thuakin eite a dingin hong sihsakna pen tuni in ah lungdam huai hi. Hih pa pen Pasian tapa taktak mah ahi hi, Rom galkappa in ci a, nang na nuntakna tuni in ah na ci hiam? Tua i cih kei leh tuni in ah i cih hun ahi hi. Topa in ah i genkhiat tawmcik a i gen thute Topa in a thakin thupha hong piaksak hen la. Hih pen Topa ta taktak ahi hi, Pasian tapa taktak ahi hi ci-in ah a gen thei a pulak thei ding, a nuntakpih thei ding.